melaksanakan Dharma Yatra. Setelah Ida Dané Niranta melakukan yoga tapa semadi di depan pelinggih ulun suwi yang ada di pura tersebut, seketika pelinggih tersebut terbelah. Pemangku pura yang menyadari kesalahan telah lancar menyarankan Ida Dané Niranta agar melaksanakan persembahyangan seraya memohon ampun dan memohon agar Ida Dané Niranta berkenan untuk mengembalikan pelinggih tersebut seperti sedia kala. Ida Dané Niranta menganugerahkan sebuah kancing keling untuk disusun di pelinggih sebagai tanda bahwa beliau pernah bertapa yatra di pura tersebut. Pelinggo, Camat Gianyar, penasihat, protokol dan seluruh pura se-Kecamatan Gianyar, penanggung jawab, perbekel dan bendesa Desa Adat Tengah Ibu, I Dé Jarwo, I Déwa Gedé Wijasa, Jana SSM, koreografer, I Déwa Nyoman Putra Arinata, SSM, penata busana, Nyoman Gedé Surita. Hadirin yang kami hormati, inilah penampilan pamungkas Duta Kecamatan Gianyar dengan judul Kancing Gelung. Selamat menyaksikan. Om Namastu Namo Siwa Budaya. Kabéh-kabéh, ulun tan kening pangilih lemuang upadrawa. Rabuan siti sentanan ulun tan kening soso tulah. Ri sada kala midata agung purana carita. Perjalanan Sang Hyang Nirartha, beliau melewati beberapa tempat suci maupun pemukiman dalam menguatkan ajaran Siwa Siddhanta. Tibalah beliau di wilayah Subak Laba, di dinding pantai selatan Sukawati. Karena beliau menata krama Subak dalam tata kelola pertanian dan ajaran agama. Bahkan akhir kisahnya, di sana beliau membangun sebuah pura yang bernama Pura Air Jerih. Inggih Ida Sang Hyang. Masa déwék tiangé. Tanpa kehadiran Sang Hyang Nirartha penuh wibawa di tengah-tengah masyarakat, menuntun mereka memuja Yang Maha Kuasa. Nanas cening banyak-banyak. Sawiréh suba panemayan bapa nglanturang pamargi. Nekekang ajah-ajahan Siwa Sidanta ané agung. Ratu, Ratu Brana, yan kadi asapunika durus, durus Ratu Mati. Sigra. Melanjutkan perjalanan melewati pedesaan seperti Karang Mantuk, Karang Legi, Karang Bukit, Rangkah, dan sampai beliau di pesisir Jalan Batu. Kemudian beliau melanjutkan perjalanan ke arah utara hingga bertujuan ke dalam hutan di pinggiring Tukad Jangkring. Di dalam hutan yang belum dijamah oleh manusia. Kehidupan binatang yang masih rendah. Suara burung yang berkicau saling bermahutan. Kera-kera yang cemburu dengan pasangan. Angsa-angsa yang menandakan mereka kehilangan anaknya. Seketika suasana hutan berubah, di mana beberapa pemburu membunuh dan membangkai binatang di dalam hutan. Tiada belas kasihan pada seisi hutan. Sewenang-wenang mengobrak-abrik isi hutan tanpa memperhitungkan yang terjadi di kemudian hari. Sang Hyang Raja menyaksikan para pemburu membunuh binatang dengan sewenang-wenang. Nah, nah, Paman, Paman juru boros ngajak. Suud, suud, Paman. Paman pusaka sing isin alas. Bilih-bilih mamati-mati bungut tu padanging sakalpa. Sawiréh alas satmaka angkikang jagat. Pangda sakala laksanan Paman. Sing dadi sida ngajegang ané madan jagat gedé. Singgih Ratu, Ratu Paranda. Yan kadi asapunika pawecanan titiang sairing, sairing Ratu. Di sebuah pura di pinggir Sukajati, di bawah pohon, Paman Wirata beristirahat. Tatkala pemangku pura menyapu di pelataran pura, meningkatkan Wirata dan menyapa beliau. Aratu, Aratu Sang Wau Rauh, sira, sira gumanti Ratu. Samalih tiang ilunga ida pamargi Ratu. Nah, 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 déwa, déwa sang pamargi. Apa sing diadenin tuah Dang Hyang Ratu? Tujuan bapa nglelana di bumi Bali. Nekekang ajah-ajahan Siwa Siwati. Tur nekekang ané madan adat lan budaya. Singgih Ratu, Ratu Paranda. Dahat mautama pisan daging pakayunan Ratu. Yan asapunika ngiring, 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 tumut ngantunang pangan-pangan. Nah, nah, sang pamangku yan akéto bapa misadia. Sang Wirata melakukan yoga tapa semadi di depan pelinggih. Ratu, Ratu Paranda Surejan. Surejan Ratu. Mangda mawali kajati mula mriki titiang puniki Ratu. Oh, déwa, déwa sang pamangku. Nah, yan akéto pinunas déwa. Misadia, misadia jani bapa nyuécan. Sang Hyang Wirata kembali melakukan yoga tapa semadi. Dengan kekuatan yoga, betapa senangnya hati. Nah, nah, déwa, déwa sang pamangku. Né ada paican bapa marupa kaca. Maka cihna bapa taén madarma yadnya. Patut sungsung kacinglung paican bapa, pelinggih tugu anu karyan bapa. Patut kasungsung dening catur warsa. Awit uli jani tegaling dadi bumi, kayang kawekas adanang bapa tegal tugu. Sangkaning tugu pangadan bapa sané awit. Dumaning yén ada karya agung di wewidangan, patut nunas pamraja karya jini. Bilih-bilih karya adi wodi. Waduh, nunas gita siwa bumi di pelinggih tugu, adi rajan bapa kajang kawekas. Mapan bapa pawakaning dwi tunggal, Siwa lan Buddha. Singgih Aratu, Aratu Pananda titiang saiki, dadi pawecanan. Gandengan dewa. Samangkana wani kani pura tukuhaning madyaning. Nimitane ananda desa ngaran Tegal Tugu.